Is seirbhís nuachta Gaeilge nuacht fios a chathair atá ar fáil ó aon áit agus ag aon am ag nuachtfiosachathair.com. As cimsí hac idirlín ar féidir le pobl na Gaeilge inhearan agus thar lear cheacht ar an nuachtas Jenny ina Jenga héin. Bhí an scialtaí Gaeilge, náisiúnta, idirnáisiúnta, sport, na hálína agus eile le leo ar nuacht fios a chathair ar bhain léithúil. Ag crí na servise tá gré éis an speisialta a críaltar gach lá agus a thugann léargas agus ólas ar ceisna an lé agus ar eagsalacht an tail. Ar bhfuil theacht ar is an léithúla tuairisciú ard caighdean agus dearcú ar lei ar bhfuil carlú mór himpeolairt. Bí linn nuacht fios a chathair.